huela na stopę, głowa ramiona, huela na stopę, lecze uszy, lepę nos. Podczas dzisiejszego Dnia Kaszubskiego dużo kawałów, dużo zabawy, dużo śmiechu, dużo radości. Cieszycie się? Dzisiaj organizowaliśmy taki dzień kaszubski, który zmobilizował całą szkołę, całą społeczność szkolną, nauczycieli, dzieci, wychowawców do tego, żeby właśnie poznać bardziej głębiej kulturę kaszubską. Dzisiaj skupiliśmy się na wesoło, po prostu na zabawach tanecznych, ruchowych, na muzyce, na śpiewie i oczywiście na scence, na gadce kaszubskiej w formie kawału. Dobre są ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę zabrać z tobą. Fali, fali, fala. Szukam sobie inszydłe do końca pełniszydła. Fali, fali, fala. To impreza bardzo potrzebna, nie tylko ze względu na to, że integruje społeczność szkolną, ale przede wszystkim ze względu na to, że dzięki temu kultywowane są tradycje, zwyczaje i język kaszubski. Chwaszczyno jest wsią kaszubską, co prawda bardzo dynamicznie się rozwijającą. Wiele osób do nas przybywa i ważne, aby i te osoby miały szansę zapoznać się z naszą kulturą, językiem naszych przodków, językiem, który cały czas jest żywy, którego cały czas używamy. Poznacie następną zabawę, którą pewnie niektórzy znają, a mianowicie rolnik je na dolinie. Rolnik je na dole znie, rolnik je na dole znie, pole wece, pole rzecz, rolnik je na dole znie. Rolnik bierze białka, rolnik bierze białka, pole wece, pole rzecz, rolnik bierze białka. To jest taki pan Tomasz, to jest taki dobry tutaj naszego języka kaszubskiego, więc cieszymy się jeszcze raz, że nas tutaj zaszczyca i chce do nas przychodzić. Jeszcze raz wielkie brawa dla pana Tomka. I oddaję chwilę. Brawa dla Kimi. Julianna Hopas, drugie miejsce w konkursie pastorzynowym na Kaszubska. Zapraszam Juliannę. Gratulacje. Pani? Gratulacje. A brawa dla Julianny. Emilia Pospieszna, trzecie miejsce. Pozdrówka. Zapraszamy. Kobiety. Brawo, brawo, brawo. Zaangażowaniu całej kadry pedagogicznej, a w szczególności nauczycielki kaszubskiego pani Bogusławy Gołąbek. Pokazano dzisiaj, tak jak wcześniej też bywało, wiele różnych występów artystycznych, było dużo śpiewania, również gra aktorska zaistniała. Dzieci i młodzież bardzo się zaangażowały w to, co robią. Widać, że przeżywają te występy, bardzo dużo dały z siebie i publiczność to zauważyła. Wśród publiczności było wiele osób, wiele rodziców przybyło. Tak z roku na rok myślę, że to grono będzie rosło. W tym miejscu jako prezes oddziału Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego z Kwaszyna chciałbym podziękować zarówno organizatorom, pani Bogusławie Gołąbek, pani Magdalenie Górskiej, która świetnie prowadzi tę imprezę, całej dyrekcji z panią wicedyrektor i panem dyrektorem za to, że cały czas wspierają rozwój Kaszubszczyzny tutaj w naszym Kwaszczynie. Do zobaczenia na kolejnym Dniu Kaszubskim.